s'est imposé comme l'homme sage du groupe, essaye tant bien que mal de détendre l'atmosphère. Mais il continue à passer un savon sur sa tête de turc favorite, Philippe. L'illumination approche et la tête se met. D'ailleurs, cela a empiré depuis que Philippe, semble-t-il, aurait tenté une approche physique avec Fatoumata. Un rapprochement physique qui s'est soldé par un lamentable échec. Fatoumata, très très furieuse, menace de quitter le jeu. Philippe clame son innocence, tout ça, tout de suite, dans le hôtel. Fatoumata ! Fatoumata, elle t'a maté, et que t'attendu de la tâter. Fatoumata, elle t'a maté, cette nuit risque de te hanter. Fatoumata, elle t'a maté, et que t'attendu de la tâter. Fatoumata, elle t'a maté. Toute la planète en a parlé de cette nuit à l'hôtel. Celle tu n'as pas pu résister à te jeter sur elle à la une des journaux télévisés. Toi tu passes pour un infidèle et c'est donc une note au poignet que l'on te voit faire du zèle. Ça aurait dû rester perso, oh oh oh, mais là c'était le coup de trop, oh oh oh. La prochaine fois tu feras sûrement plus attention. Ça t'évitera tous ces tracas et toutes ces tensions. Fatoumata ! Fatoumata, elle t'a maté. Et que t'as tenté de la tâter. Fatoumata, elle t'a maté. Cette nuit risque de te hanter. Fatoumata, elle t'a maté. Et que t'as tenté de la tâter. Fatoumata, elle t'a maté. Non, ne pleure pas, Fatoumata. Non, ne pleure pas, Fatoumata. Non, ne pleure pas, Fatoumata. Ne pleure pas, Fatoumata, ne pleure pas, Fatoumata. Pendant que tu vois ta vie s'étaler, oh, dans les médias, tu te dis que l'addition est salée, oh, dans les médias, car elle a peut-être menti, ou tu l'as fait.
n'est pas prêt de l'oublier. Fatou Mata, Fatou Mata, elle t'a maté. Dès qu'on t'attend, de la tâter. Fatou Mata, elle t'a maté. C'est que tu risques de te hanter. Fatou Mata, elle t'a maté. Dès qu'on t'attend, de la tâter. Fatou Mata, elle t'a maté. C'est ta maté, Fatou Mata, elle t'a maté. Et toi tu m'appelles là. C'est ta maté, Fatou Mata. Fatou Mata, Fatou Mata, elle t'a maté. Dès qu'on t'attend, t'es de la tâter. Fatou Mata, elle t'a maté. C'est que tu risques de te hanter. Fatou Mata, elle t'a maté. Dès qu'on t'attend, t'es de la tâter. Fatou Mata, elle t'a maté. Fatou Mata, elle t'a maté. Dès qu'on t'attend, t'es de la tâter. Fatou Mata, elle t'a maté. C'est que tu risques de te hanter. Fatou Mata, elle t'a maté. Dès qu'on t'attend, t'es de la tâter. Fatou Mata, elle t'a maté. C'est un bon feu. S'il passe par là, on va bien lui cramer le cul. Ce gros bâtard. Santa. Ha. J'ai jamais pu blairer Noël, déjà tout petit, c'était pas ça. Je lui écrivais au gros barbu, je crois que mes lettres il les lisait pas. Ou bien peut-être qu'il confondait Nintendo et Cluedo. Si je le crois ce gros bâtard, je peux dire que je lui ferai pas de cadeau. J'ai grandi cette année, me demande pas si j'étais sage. Je suis toujours pas casé et maintenant je suis au chômage. J'ai la phobie des reines et j'ai peur des lutins verts. Les bons sentiments de ma grand-mère, je les ai vomis dans le vent d'hiver. Chaque année c'est la même, on nous bassine 3 mois avant. Bientôt on prendra un sapin avant la fin du mois de printemps. Et puis je sais pas comment tu fais pour le calendrier de l'avant. Moi je dois en acheter 24 tellement je suis impatient. J'avoue, j'ai trop la flemme, je m'y prends la veille au soir. Je me réjouis déjà de faire la queue des heures durant. Dans un magasin blindé, finalement j'arrive trop tard. Pour la Barbie putain franche, pour ma cousine de 6 ans. On va chez des inconnus, y'a que des gens flippants comme sur un plateau de la rue. Paraît que c'est ma famille à moi, je les avais pas reconnus. La prochaine fois que je mettrai confession intime, je manquerai plus. Ras-le-bol du saumon, au chocolat, de la dinde forêt, au ferrero, envie de vomir. Qu'on va à la crèche et je crache le morceau. Désolé les rois mages, en plus qu'on est même pas vos noms. Je crois qu'il y a Melchior, Balthazar et Harry Potter. Je sais, je suis nul en crèche, mais je fais des efforts. J'ai sous le bout de la langue le nom du bébé qui dort. Et lui offrir des cadeaux n'a jamais été mon fort. J'suis bon qu'à les recevoir. Et encore. C'est pour moi? Non. Qu'est-ce que c'est? C'est quoi? C'est quoi? C'est un cadeau? C'est une surprise! C'est une surprise! C'est ça? Qu'est-ce que c'est? C'était un mystère. Pour manger ces cadeaux pourris, j'offre à ma mère un Marc Lévy. C'est gentil, mon chéri, mais celui-ci, je l'ai déjà fini. Super, grand-père, un nouveau radio réveil. Je vais faire comme l'année dernière, je le range dans ma corbeille. Samantha, tu passeras la compta avant de partir. Ah oui, au fait, j'ai un petit cadeau pour vous. Vous pouvez télécharger gratuitement le MP3 de la chanson sur pvnova.com/Noël. Et puis vous pouvez voir toutes mes autres.